Õigusriik on ja peab jääma Eesti elu ja Eesti edu aluseks. Kui õigusriik on ohus ja ma usun, et enamus meist mõistab neid ohte, siis lugupeetud saadikud, see on meie kõigi, eriti aga koalitsiooni saadikute käes. Kuidas minna edasi nii, et aastate pärast ei peaks meil olema häbi oma laste pärast. Aitäh!